tariki 8 mweri jwa 6 mwakani jwa 2024, na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 7, mbita Maureen Kinya. Tukiambiriria cio, kamiti ya mbunge ya Seneti yegie County Public Accounts ni yathite spika wa mbunge ya kaunti ya Isiolo kuromba urekeri kiri mbunge ya Seneti. Bubu ni kuumania na miario yawe iria aritire ndene ya kaunti ya Isiolo ya kuugia ngugi ya Seneti, aria nandi ethiritwe kinya we agitikiria maitia jawe, indi atirajaririria. I, Mohammed Roba, do solemnly swear that the evidence that I shall give before this committee in respect of the matters before the committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God. Speaker Isiolo, you have been cited adversely, discussing the work of this committee and discussing the work of Senate in terms that are not flattering. We do not seek flattery because we are out to do our constitution mandate. But when a state officer goes ahead to besmirch the reputation and the efforts of a parliamentary committee, that is a matter which even you sitting as a speaker, you must demand an explanation, you must demand a retraction, you must demand an apology. Well, I think I'm here as the chair of the County Assembly Service Board, not as the speaker of the Isiolo County Assembly. You cannot be chair if you're not the speaker. Those two roles are joined at the hip. Yes, but the other one is political, and as far as, you know, the oversight role of this committee is concerned. So you agree with those comments, you are not repentant, and you think that they were made properly? It doesn't extend to oversight, legislative, and representative role of the county assembly. I stand with it. Chair, could I please? Speaker, what do you mean? Just for avoidance of doubt, I've told you to explain the context and to tell us whether you believe that what you said were right and proper. I believe that it was right and proper. Okay. And that was a political statement. The chair, am I here to answer to the questions Mr. Speaker, you either choose to answer the questions as put to you, or you exercise your right to remain silent, but we shall not entertain an exchange with the chair. If you choose to remain silent, you say, "I choose to remain silent." Yes. You cannot just sit there like a statue. I choose to remain silent on that. Honorable members, that's the client we have in front of us. I actually have no business sitting here and looking at you and expecting to sit here and interrogate the books of your assembly in Isiolo. So just the way you've decided that you're going to be quiet and silent and you'll not respond, I will also take that position and I'll be quiet and I will not say anything and I will allow the chairman to rule. Speaker should tell us whether he is working for the county executive or he is working for the county assembly. And as a speaker, naturally, the speaker should be neutral because county assembly or parliament has both sides of the aisle. There are people who support the government of the day, there are people who criticize. I don't know where in the law you find that kind of distinction. Maybe you could help me. Because I'm really surprised that when a political podium gives some immunity from accountability. I would love to know which law you are relying on to make that very, very broad statement. This committee will only take an apology and a retraction that is in writing. I will therefore modify the provisions of Standing Order 121 and direct that the Speaker shall conveying this decision, where we'll be calling on the House to ensure that the Speaker does not appear before any other committee or any other service of the Senate until and when that retraction and apology is tendered in writing. I therefore instruct the Sergeant at Arms to make sure that the Speaker is led out of Parliament, and this meeting will not proceed until the Sergeant at Arms have reported that the Speaker is outside the precincts of Parliament. Go for prayers. We shall wait. Nawe munini wa County Commissioner Isiolo North niwe Patrick Musango nooritie aciari kurumira kithomo nteere iji kagitene o kau, na aitite mukana jwa borisi kwithirwa batina mathaga ja kung'ana ja gukabanira na ukaria. Nashangaa kwa nini hatuna amani wakati dance ilikuwa inachezwa hapa, nilikuwa naona muziki ikichezwa kila kabila, kila community wanaamka pia wanafanya hivi. Karibu hata mimi nianze kufanya hivi. Initially, watu wakati walinunua bunduki huku, hawakuwa wananunua bunduki ya kuiba. Ilikuwa ni ya kuchunga mali yao isikuje kuibiwa. Sasa mkaanza kufanya practice nayo, mpaka saa hii mmefika pahali hatuzungumzi mambo mengine Isiolo hii isipokuwa kuzungumzia amani. Tuambiane ukweli, hakuna mtu atabaki na hiyo bunduki haramu. Hapa Leparua tunajua ziko bunduki 13 zile zinasumbua. Tunajua na tunajua wenyewe na tunajua ni bunduki aina gani. Hakuna siri. Kama ni ngamia ama ng'ombe ya watu iliibiwa, tunajua iko kwa boma ya fulani. Kama muliuza, shauri yenu, tutakujia ile iko. Operation bado haijatangazwa. Nani amesikia imetangazwa? Vijana walitembea tu ile recce kutaka kujua ile Leparua tunasikia ni wapi na inakaa aje. Ndio wakati ya kutembea sasa, kazi inafanyika na tushajipanga kama serikali. Zile vifaru ulikuwa unaona kwa TV zinashukishwa pale, nusu yake ziko hapa. Kila mtu ako na haki ya kuishi Kenya na kuweza kuhifadhi mali yake na kuendeleza uchumi wake. Lazima tukubali kwamba masomo ni lazima. Katika community hii bado kuna early marriages. Na hakuna early marriage itafanyika kama watu wanaenda shule. Wale watoto niliona wakiwa na watoto hapa wananyonyesha, hata kama wangekuwa wanaendelea na shule, hangekuwa wamefika university. Lakini tushaharibu ndoto yao. Lazima tubadilishe mambo mengine. Mila zingine zilikuwa zinafaa wakati fulani, saa hii hazitusaidii. Minista wa urimi ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi neethiritwe agitaririria mathina nkabu jaria jakurumira arimi na nthigurune ya Kenya amwe na kinya kaunti iji ya Tharaka Nithi. Nandi kuumania na bubu, ni arombete thirikari kwigika murimi na njira ya gutigirira mbeu ni kwoneka na goro, iti na goro, amwe na kinya fertilizer kinya yo ni kwithirwa ikibakinyira kagita karia kagirite. Kuri na ugwati bunene bwa kaunti ya Tharaka Nithi na nthiguru ngima ya Kenya kunyiyirwa i maketha kuuma mindani, amwe na kwigua arimi bakirutaniria bunene kwanda na kumenyera imera mindani yago. Kuringana na minista wa urimi wa kaunti ino, Njoe Njagi Kaithungu, goro ya macini cia urimi, ndagwa cia imera na into bingi bia urimi, i bimwe bia mantu maria makunyithia bunene maumithio mindani. Gharama ya ukujazi, cost ambayo inatoka kutoka kwa inputs zile ambazo tunaweza kupatia wakulima ili waweze kuendeleza vitu za kulima kwa shamba, madawa, harvesting equipments, gharama ya labor, gharama ya labor ya kuzalisha. Cost is a big, big issue, and as a country, my prayer is that tutaendelea kuangalia ni vipi tutamanage nchi, tukihakikisha the cost of production inakuja chini, ili ukulima ukuwe affordable. Untu bungi buria Njoe agwetete ta kinyamara kia urimi, ikuthira kwa unoru bwa muthetu amwe na mirimo ya mithetu. Tumelima sana mpaka mchanga yetu imeisha rutuba ambayo inaweza kusaidia mimea kukua. Na serikali yetu kupitia His Excellency the Governor imetoa soil scanners na universities zetu zile ziko area, Tharaka University, Chuka University, pia wako na hiyo capacity ya kupima mchanga ili tuweze kujua ni mbolea aina gani ambayo tunatakikana kuweza kutumia ili watu wetu waweze kuzalisha vizuri. Mathina mama maricoka magatwika mpanga nuntu bwa makondoria amwe na kwaga mbura kuria kuujanagia na ugaruku bwa riera. Wakulima wako tayari kupanda na wanapanda kila wakati. Mvua inakuja, inanyesha, inakuwa mingi, inaharibu hiyo mimea kabisa. Tumetoka kwa mvua aina hiyo, hata sidhani kama tuko completely out of the woods kutokana na issues za mvua. Ule wakati mwingine ni kiangazi kwa wingi. Wakulima wamelima, lakini miezi 2 down the road mvua imeenda, na tumeambiwa solution ile ambayo bila kufikiria sana tunahitaji kufanya ni kuhakikisha tumeongeza ukujazi wa miti ili tuweze ku manage issues za climate change. Indi Njue ariuga thirikari nene amwe na thirikari ya kaunti icibatiri kugwatanira gutethia murimi gukandana na mathina mama. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gashima. Nawe MCA wa kworotwa ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru niwe Zipporah Kinya nethiritwe akiaririria aana baria bagwatagia iu ndiria bari cukuru, aria nandi ori augite kuri na ubatu bwa thirikari na kinya antu ba wendi bubwega kwija na gutethereria aana baba nikenda beta na mbere na kithomo kiao nkuruki, na augite kuri na ubatu bwa thirikari ya kaunti gucokia mitaratara ya michetho iria yario nikenda gutigirira nthuki mbithi batigutonyerera mantu jaria jatiagirite. Kuringana na applications iria nderwa iri ndene ya cukuru iji cia teen mothers baba bakwenda kujoin, aana 300, ni kwonania prevalence kana dropouts iria twinacio ndene ya Meru County ni nyingi, ni aana babaingi mono na ibakwenda utethio. Ki ndene family iji yetu e Greenlands, tugaga it is a home of second chance. It's a home of second chance, where dreams take flight. Kwou batu tuga iroto bietu, mwana atumba kurigiria, atumba ku achieve kiroto gietu. Mugongo jwetu jwa Meru, tu support aana betu baria bena aana nja, nontu i gintu gikinene bathithitie, kinya ku make that choice ya kwewa aana, they are our uncelebrated heroines. Ibakwenda kinya mauku, ibakwenda kinya pampers cia twana, ibakwenda kinya uniform, ibakwenda into bibingi mono. Kwi bangi kinya bai na aana bai school, bai primary school, na aria bai grade 1, bari PP1 na other classes, ibakwenda utethio nikenda baga achieve dream yao. Aana baa baumite county ya Meru yonthe, guti ward kinya imwe itiringithitue ndene ya county yetu. Kwirio ndirathugania, nkathugania ward e Nkwene, na aria uu ndathomithia ndi mwarimu, iti nabo, indi ndirerwe ntura yongwa iria ndathomithagia ina babaingi, na inkwenda gwita ubacwa, na no mwanka twinthe tumagare turi county assembly ya Meru, tutetherie aana baba nikenda bakeja kwona kithomo kiao ndene ya cukuru iji. Cukuru iji ina facilities, indi kubeka cukuru niuntu bwa kwithira ibakwenda into bibingi na batina muntu o kubatetheria, batina muciari ubarira fees, i changamoto, na inkuromba county assembly yetu tutongeretue i speaker wetu, tuumbe kujukia initiative kinya ikuriunga nene cukuru iji, twone aana baba na thina iria bai nacio nikenda tukabatethia. Aciari betu na kinya community yetu, kinya bo, nikenda bagategera mantu jaja, nontu prevalence iu ya school dropout, especially kiri aana banini mono, kuma 10 to 15 to 16 years, ni nenete mono, na ingwitikia aciari ibajukie njukumu, na kinya community leaders ibajukie njukumu nikenda bagaciumia kuritana aana betu uria bomba kwebera changamoto iji. Na nkuruki kinya kanisa. Kanisa guku ndene Meru ciingi i nkuruki kinya cukuru. Kanisa guti o gwita urega kwithira kanisa. Lakini o uria kanisa ikwingia, no ume inya ja gwita jakingiaga. Kwou inkuromba kanisa cietu nijukie njukumu. Nijukie njukumu, ithithie seminar, ithithie mentorship, ithithie mantu jaria jakomba gutuma prevalence ya mantu jaja jomba kwinainama ndene community yetu. County government ni ibui kureta activities kana mantu jaria jomba kurigiria aana betu gwita mantune jamwe, mono mono sports. Itukumenya sports cietu iciakuire ndene ya Meru County, kinya cups iria ciethaire ku na mbi. Actually, ti mwana umwe aria akiuri affected. Tukaumagara na ara kaja itukwona kinya the boy child athiritue ni ndawa cia kulevya na nchobi kabisa. Actually, the boy child ni uri thinene nkuruki inya baba bairite twana. Kwou inkwenda kuuria thirikari yetu ya county irete activities iria ciatumaga ayuthi betu bakaa busy nikenda batiga guci involve ki mantune jajangi. Kwou thirikari ina the biggest responsibility ya ku make sure aana betu ibakaritue bwega. Ita na mbere kurumiira nteto cietu, ncokerete nyuma ya kagiita gati kuraja nacio nkuruki. Solution Housing and Investment tukugwata ugeni kiri open day na site viewing ya Wega Estate Nanyuki, ntariki 8 cia June mwaka juju. Nju wigwatire plot iria ukwenda aja Wega Estate, aria ugachonera kirima kia Mount Kenya na ibari bia Old Daiga. Nkuruki, kuri na ukaria bwa kung'ana na barabara ithondeki bwega, kuri na ndwego cia stima, riera rithongi, solar lighting, stima na ruuji rwa kung'ana. Wega Estate ni ndarika 10 aki kuuma Nanyuki town. Nju wigwatire plot na maguri jatikwinyiria mubuko jwaku. No ucionere financing gukurukira Solution Sacco. Niuntu bwa nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0722 374 186. Nutwire ukithangikagwa ni mirimo mwanya mwanya, nandi ugakua nkoro kairi. Mukeo Nutritional Herbal Clinic, turi aja nontu bwaku. Tutiritaga murimo jwa cukari na mieri 3, high blood pressure na mieri 3, arthritis na mieri 3, low libido na ntuku 3 na thina iu ikathira buru, ironda bia kiu, allergy cia mithemba yonthe, thina ya mugongo, kwaga mwana kiri antu aka na arume, na mirimo ingi kathumba. Aja Meru, obisi cietu iri Kalcare akui na nduka inene ya Magunas iria yari Uchumi, na turuguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Maua, turi Samak Lodge nyuma ya Ken Silver, na no turiungire ntuku cionthe cia Jumatatu, na obisi cietu iruguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Nkuruki, gwatanira na ndagitari umunene mutaaramu J Mburu ntuku cionthe cia Jumaine kwambiriria thaa 2:50 aja kwa Weru TV. Kumenya mantu nkuruki, araniria na ndagitari umunene mutaaramu J Mburu gukurukira 0721 640 369, 0721 640 369. Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Tunatibu, Mungu anaponya. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto la channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kidi Channel. Oh man, this is gonna be awesome! Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes On app kwa burudani kemkem wakati wowote, popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Wapenzi wa kipindi cha Neno la Neema na watazamaji wa Weru TV, Ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la CFF mjini Kiambu katika Weru TV akikuletea neno la neema litakalohuisha maisha yako. Hakuna kurudi nyuma, utafurahia kazi ya mikono yako. Na wewe ambao umezungushwa kotini kwa miaka, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Wewe pia ambao umenyang'anywa vitu zako, umenyang'anywa shamba, umenyang'anywa gari, Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Kipindi hiki cha Neno la Neema kitakujia siku ya Jumapili kuanzia saa 2 hadi saa 3 asubuhi. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi we narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Kiri nteto cietu cia rutha 7 ngicokera nacio nkuruki, akari ba ward ya Njia ni bameneretie ngavana Kawira Mwangaza ni utumiri bwa kigina kiria kiathuriri ni MCA wa ward iu niwe Mwenda Ali, kia gukiria ayuthi na njira ya kubagurira into bia michetho ta nguo. Bakiaria nandi ni baugite ngavana Kawira ni atumire mung'ana jwa milioni 3 mbecha iria ciatengi kugura nguo cia kuguna akari ba ward iu na kugura nacio into bingi bia nguo cia michetho iria ethiritwe akinenkanira kiri ikundi bingi bia michetho wardine ingi, na kinya ni ikundi biria ni bia urongo. Gavana Kawira. Jia batu twanite vitimbi na sarakasi. Yes. Ndimuria kaunti ingi ri, governors bangi bonthe ibwona bakirita gymnastic ya yaku yakirita Meru County? Kwenda ukwira ngavana, tukwania vipindi. Ngavana tukubuta. Ni bamwe ba akari ba ward ya Njia bara baciumiritie na muthuro na kubarua ni banoi ni matinda na sarakasi cia ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Aa ni nyuma ya ngavana Kawira kuriunga kiane kia mairi 3 ico Jumatano na kweana nguo cia micetho ira akari baa bakuua ciaejanirwe na njira iti na mutaratara, bakiuga mbeca ciatengeri utethia ayuthi ba Njia ni MCA wa Mwenda Ali milioni 3 ciethirwa cietumika buthuku. Urabwithire vitimbi maili 3, we yo twira Njia kwina ilabu bia football, ilabu 47. Otwira bikuo ilabu 13 bia volleyball. Otwira bikuo ilabu kenda bia netball. Otwira bikuo ilabu mwanja bia basketball. Njia ilabu iria bikuo ni ilabu 12 bia football. Ilabu biili bia volleyball. Kenda umi tukariti into bietu Kawira. Uturaa wangite akiba witala mathabu. Rwari tutala mathabu a Njia, mbia cietu cia Njia, rwari tukarire nthi utala. Watwira na mbeca cietu milioni 3 cietire. Kawira twina ithabu rionthe ria utala mbeca, kenda umea mbeca cietu itianyengua ringi. Urejere na uniform, iti mubira, o antu rwari kinya eta mundene, kinya eta thokone, icio ciekeri. Ici ciekeri. Rwari ciekeri kila mahali. Waeta antu, ngekuru, akuru, twana, tuonthe. Uniform twitite atia? In decoration uraturetere. Indi kenda umenye utibu uretherie tutirimane assembly, mbeca cietu tutalite Njia ana iretire milioni 3, utwire na iri, na iretire. Petition i karibu. Reire abwithia team ciake cia njaro ara maili 3, na antu bake bena ward admin na sub county admin, team tutikumenya i ciaku, team tutaigua, Njia itukumenya team iria ciethaa football ni ilabu 11, lakini ara wi 40 mbi? 47. Ara wanga twina inya team cia netball cia mbi, uti kintu antu kiu Njia. A uniform ya rwari tukwona utiku itikiri. Turiona ciikiri kila mahali. Ndaerwe uniform yoro na ndina u jersey u maybe u ithatu. Nareke utumira mbia cia county bubui. Mbia iria mheshimiwa wetu atubangirite milioni 3, Areta akaura njasi, alafu bakwaania antu arimi, ya uu ndi murimi ni nya mubira ntaringa. Akari baa ni bakuuria ngavana Kawira kiuria, ya nimbi itumi akwenyangia mbecha milioni 3, uri banoi ni witia mirandi kathumba ya witi na mbere atikubaretera. Kwira ngavana nukurita ngui itikubua. Itwaua obua nontu wi mwekuru, lakini ukwaibisha ngekuru Miru, ukwaibisha ngekuru Kenya. Na nkwire mama chokera au okinya. Number two, nureirwa njia ututalira barabara. Otwira kwi njira ukwenda ciinjwa, rua ri mwaka yo eli tukuthiria, iciumie tutala. Lakini kinya barabara imwe tutona. Mheshimiwa wetu eta akaromba barabara, uki ukaua utienda umwoka njira cia kwinja njia. Utinja njia, kenda utioke Mwendali. Ingwitikia ibaatwi twakuthurire, ti Mwendali ukuthurire. Ndienda utwire ni ntu biria tukwenda, kintu kiu gitwa rui, utituturira, rwari barabara kana dispensary, utiri ndawa, rwari njia ward iti level 3 na itumienda, endu mbeca cietu itengi ni MCA wetu milioni 3 icio kuya kwenyangi na antu baku ara mairitha. Na nontu buu, ni bakuromba MCAs ba County Assembly ya Meru kwiana motion ya kweberia ngavana itine, bakiuga ni banoi uti utethio bakwona. Tukubuta, ngavana tukubuta. Turenda batu tutale ngui cia ngavana, MCA twatigwa muri ciake. Nontu mbi, urenda kuitha MCA, watwira tukoria MCA. Request MCAs betu. Tafadhali ni nkuromba buturitira aibu iria iri Meru County. Itukwenda motion haraka sana na twibwaya support. Nontu ukakurwa biria bikwendelea ibaatwi county iria ina aibu ndene ya Kenya. Kiri county 47. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma Njia Igembe Central, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua. Nkatho cia mwanya kugwatanira na bautwi kiri nteto cietu cia Weru thaa 7, ngakwenderera ntuku injega. Mbita Maureen Kinya.